len hin chalayo kok borok thanchani bagui chung kok ti chalayo hingkang ke election phaikang ke noro tan khainan bagui le tam khainan bagui le da koto lakta koto tlangai lama ongkhoblai la hino tebra sa te nong sa rachimani kirimani krikera nong sa manchaman kirida abar tini hingkang kai pa khla chuklaioi hall khailayo ngo khailai lama bolok khailayo tam ne bai khai chung tebra sa thancha hinai hingke election phaikang ke tan mendra khainan banorok ko thangai pal ka thangai bulai toklai ang BJP khaiang CPM khayo tang khana mangke bulai banorok nong sa lachiman jikiriman to tongba borok ni borok lani dinarok wajarong na borok CPM khaitong BJP khaito Congress khaito tisapan khaito borok ek khaitong buji kada borok changa kamang tong chungkai torang khomang tong tamni bagai chung tongna rungya chana rungyan bagai chung jaga kam nanggo ara chung riya jaga kam nangya rong ke tung phap pathang tamni bagai chung tongna rungya abo ang sa kan rana sajeng jaga okara chakra nai te jirai konai nai tong video ro tam sajena no sai bang kun lap kare saka ang hamya nonga tibra sa deba ang tibra sa no are phono nong ang kasana mo chung tabuk je ekhlai tongma hai CPM BJP hiya khlai pal baksa kai bu chalai na ba but phaikang kai bolai to bai ama hai ke bai ke chi do faro ba sa kanai ba tepsi kulung nei bile